Mae bod yn actif yn rhaglen gweithgarwch cyfforol sy'n targedu staff a myfyrwyr yn y brifysgol, a'i nod yw gwellai lles cymdeithasol, meddyliol a chyfforol. Am bod yn actif, rydyn ni'n darparu gweithgareddau am ddim ar y ddau campws a'r tu hwnt, gan ymrywio pêl-foli, pêl-drod, criced, rounders, yoga a rhaglen awyr agored, sy'n hynod poblogaidd, yn enwedig ymhlith myfyrwyr. Mae'n cynnwys pob math o bethau, o syrffio, paddlffyrddio, dringo a theithiau cerdded a heicio sy'n gennym ni yn yr ardal hwn. Un peth sy'n amlwg ymhlith myfyrwyr yn y brifysgol yw'r diddordeb a'r awydd i fod yn yr awyr agored, i fynd o fan i fan yn Abertawe, dod allan o tai a'i fflatiau a bod yng nghwmni pobl eraill. Mae bod yn actif yma i gynnig y gweithgareddau hynny i fyfyrwyr a staff, lle bydden nhw mewn amgylchedd cymdeithasol heb ddeall yn llwyr, a felly faint o effaith mae'n hynny ei chael arnyn nhw ar y pryd yn y sesiwn, ond bydden ni'n teimlo'n well a'i byd ar y diwedd. Felly, yn ein profiad ni, mae'n holl bwysig trefnu teithiau cerdded i'r grwpiau hyn o fyfyrwyr, a'i hannog i ddod allan a mwynhau'r amgylchedd naturiol sydd yma yn Abertawe, gan elwa'r amgylchedd naturiol a chymdeithasu a phobl o'r un myfyrwyr hefyd. Prif beth rydyn ni wedi wneud drwy gronfa Camau'r Breision eleni yw datblygu a gwellau'n rhaglen o deithiau cerdded, i fynd ymhellach, mynd i'r mynyddoedd, mynd i'r traethau, a chynnig mwy na chyfleoedd bach ar y stepyn drws. Maen nhw'n teimlo mai dyma'r unig bethau sydd ar gael iddyn nhw. Ar ben hyn, eleni rydyn ni wedi sefydlu ein clwb rhedeg i ferched yn unig, sy'n cael ei gynnal bob nos Iau rhwng 5 a 6 o gloch. Mae wedi bod o ffydd mawr ac wedi ehangu'r rhaglen yn enwedig pan fo'r tywydd yn braf. Hoffai bod yn actif ddiolch i'r holl redwyr a rhoddwyr am ein helpu i gymryd Camau'r Breision dros iechyd meddwl. Heboch chi, fyddwn ni ddim yn gallu cynnig y cyfleoedd hynny i myfyrwyr yn y brifysgol hwn. Felly diolch yn fawr iawn i chi, a phob lwc yn y dyfodol.